Pak Presiden. Alhamdulillah sehat mandum, meunan. Ya. Pak, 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 tunggu. Pak Presiden. Ha, kiban Teungku Imran? Bèk Pak, neuulang nyoe rumoh nyan Teungku Presiden, hana berlaku Pak inoe. Teungku. Teungku Presiden. Ka meunan? Ha. Lôn sehat, lôn sehat, lanjut. Man Teungku Imran juga kuingat nyoe jroh ni kira. Tapi bak meutuléh hidup bak pamflet hana geutuléh. Alhamdulillah, meulakèe beusehat mandum kan. Kebetulan teungku-teungku nyang na di sinoe, baik nyang na di luwa, tameulakèe Aceh nyoe beujroh. Baik bak jaroe pemuda penerus ataupun na keuh masukan daripada ureueng-ureueng awai. Jadi dalam hal nyoe lôn bah lôn deungoe mantong lé Teungku Presiden dan Teungku Imran Basè, nan cit ngon Teungku Jal. Lôn deungoe lé keuban pembahasan, eunteuk bah lôn jaweueb ilèe meunan. Karena geupeugah lé ureueng tuha, nyang ban bèk lé tabantah, tasimak, tacép-cép, lheueh nyan baru tajaweueb. Nyang meunan Teungku Imran dan Teungku Presiden. Gèt. Gèt. Jadi, sigohlom lôn peugah haba nyang lakèe ék, phon syarat jih deungoe, syarat jih. Syarat jih phon follow. Nyang keudua, syarat jih kon ureueng dong bak garéh. Nyang bak ureueng dong garéh, nyan bèk neuék keunoe. Karena keu ciri khas ureueng dong garéh teumeunak. Nyang keulhèe, watèe ka troh u ateueh, nyan bèk na seurang pribadi ureueng-ureueng nyang di ateueh. Meunyoe ureueng nyang di luwa nyan teuk, meunyoe nyang jeuet neuseurang, seurang. Tapi pada prinsip sinoe tamita solusi. Oke? Tôp mik lé Teungku Daerah. Tôp mik. Ha, meunan jih. Nyoe Komal jih harôh tertib, disiplin. Jadi lôn ulang keumbali lom. Uroe nyoe geutanyoe Teungku Imran Pasè dan Teungku Jal, meunyoe meunokon ka awai that lôn urai-urai persoalan di Aceh. Uroe nyoe toh hana lé perjuangan yang menyatakan perjuangan mereka, nyan hana lé uroe nyoe. Setelah berakhir bak 2004 plus 1 2005, kembali Aceh di dalam MoU Helsinki. Di sinan na wewenang-wewenang leubeh dibanding dengan provinsi lain. Kemudian, uroe nyoe lôn cuba cok sikap, semoga perjuangan nyoe berlanjut lom. Lôn cok sikap perjuangan nyoe berlanjut. Toh syarat saboh-saboh perjuangan berlanjut, iji beuna pemimpin lagèe masa Daud Beureueh. Berarti Daud Beureueh dicok sikap ngon tokoh revolusioner untuk kembali Aceh nyoe beujeuet keu saboh negara karena penyesalan gobnyan geujok keu Indonesia ternyata dikhianati oleh Indonesia. Tapi yang berhasil gobnyan geupeuselamatkan dari Provinsi Sumatera Utara, Aceh jeuet Provinsi Sumatera Utara kembali, ék geupeuselamat Aceh nyoe kembali jeuet saboh Provinsi Aceh. Nyan berhasil. Ha, yang lain hana berhasil. Yang kedua, Wali geulanjutkan di masa kemudian, di saat Wali sikula, peusikula Indonesia, kerja bak Indonesia, dan jeuet keu duta besar dan seterusnya. Kemudian, karena hubungan antara Daud Beureueh ngon Wali nyan adalah saban ibarat gurèe ngon murid. Dan yang peran Wali bisa menjadi sesuatu di luwa nyan memang karena peran Daud Beureueh. Oke, singkat cerita, Wali geulanjutkan masa Daud Beureueh nyan ingin Aceh nyoe kembali menjadi sebuah negara, tapi gagal. Maka gagal yang ata Daud Beureueh nyan ingin geuteruskan lé Wali bak 1976. Berarti cita-cita perjuangan untuk jadi Aceh Merdeka nyan geuteruskan lé Wali Teungku Hasan Tiro. Tapi kemudian Wali mampu geuyakinkan rakyat dan tentera-tentera untuk berperang untuk melawan Indonesia. Tapi yang tersayangkan di luar nanggroe hana sokongan internasional. Nyang ka lôn ulang-ulang lé pakon, karena memang geutanyoe pola awai, yang geupike lé Wali adalah yang penting rakyat, tentera dan mandum tulak kepentingan-kepentingan Indonesia dengan cara apapun, peue muprang, peue segala macam. Tapi ternyata rakyat muprang habis-habisan. Yang tasayangkan, selama 29 thon Wali di luwa nanggroe, nyan meusikha nanggroe hana sokong perjuangan Aceh Merdeka. Peue tapeusalah Wali? Isinan kon kedudukan peusalah wali, tapi nyang peureulée peugah realita memang hana sokongan itu. Pakon? Karena geutanyoe hana ureuëng yang mampu membuka jaringan-jaringan hubungan dengan internasional. Karena wali one man one show. Hana ureuëng laén. Daud, apa kheun, Doktor Jenny kerja bak rumah sakit, sibuk bak kerja rumah sakit droe. Di wali apa kheun, Malik Mahmud, gobnyan balak-balik. Oh, Singapura, Sweden, Singapura, Sweden. Tapi ngon leubeh fokus geuatur strategi muprang. Jadi untuk diplomat internasional nyoe sidroe hana fokus. Karena ka awai peucah, peucah Doktor Saini Hasan dengan Doktor Jenny. Nyan hana lom lé peuluah. Jadi singkat cerita, wali berhasil. Boleh. Bacut, lôn apresiasi super elegan pembahasan, lanjut. Nyan nyang beutôi teuh garéh neupeugah haba meuleueng tiga. Lanjut, lanjut, teruskan, nak teupeu lé aneuk bansa teuh. Okey. Jadi, kemudian, alah, awai that kakoh, no, pelé. Ureuëng cit, ureuëng ka teupeu cit, ureuëng tuha, ka tokoh. Pecah, pecah. Eh, pecah, eh, pecah ilée, eh, pecah. Jadi, karena pada prinsip, wali geubeurangkat peuet droe dari dalam nanggroe, saya nyan hana lé lôn keumbangkan lôn peugah, kaseb péh nan, berarti pecah antara Doktor Husaini dengan Doktor Jenny. Padahai peuet droe nyan adalah putra-putra terbaik dan putra-putra sangat setia terhadap perjuangan. Nah, yaitu Doktor Husaini Hasan, Daud Paneut, Doktor Jenny, ya kan, wali, nyan peuet droe. Oke, nyan hana lôn peuluah, meunyoe lôn peuluah tu, nyan hana göt diskusi, karena ka terjadi. Jadi disebabkan tanyoe memang hana regenerasi yang mengisi kabinet-kabinet wali dari yang wali yang ka meuninggai, syahid, baik Doktor Jubir, Doktor Mukhtar, nyan hana lé mengisi kabinet wali watée masa nyan. Ha, karena awai pecah antara Doktor Husaini ngon Doktor Jenny. Na istilah MP GAM saboh, nyang saboh istilah GAM. Maka geukoordinirlah lé Malik Mahmud yang ateueh nama GAM yang dari Doktor Jenny dan wali. Karena gobnyan yang mampu geukoordinirkan tentara, sedangkan diplomat hana yang mampu. Nyan nan ilée. Arti jih wali berhasil dari gobnyan peugöt gerakan kemerdekaan, nyan gobnyan hanjeuet woe nanggroe 29 thon, wanted, dicari hidup dan mati. Berarti sinan wali berhasil dengan terjadi MoU Helsinki, berarti wali hana idrop lé. Dan ureuëng-ureuëng nyang ka idrop pun jeuet jibi amnesti kan, pengampunan. Nyan saboh keberhasilan. Karena di internasional hana sokongan, meunyoe tapeutheun laju ureuëng kurban jai that lam nanggroe, nyang ditiep manyét-manyét bak jalan dum, nyang diperkosa, nyang segala macam, nyang icok harta terang-terangan, péng icok terang-terangan, sedangkan tentara ék ipeutheun mantong, tapi hak ék lé menyerang, ipeutheun-peutheun mantong. Oke, akhé jih, dengan terjadi tsunami, nyan seumeusti na dua boh keuntungan dari sinan. Nyoe lôn peugah lom. Nyang saboh, ketika terjadi perdamaian, nyoe lôn saksi, saksi udeb mantong. Nyoe jeuet direkam lagi. Bahwa wali geupeurintahkan ureuëng untuk segera berdamai dengan Indonesia karena didesak oleh internasional, apabila hana ureuëng yang bertanggung jawab terhadap perang di Aceh, maka dianggaplah ureuëng-ureuëng nyoe penjahat kemanusiaan. Maka wali watée nyan terpaksa segera harus geupeurintahkan Doktor Jenny ngon Malik Mahmud untuk mita ureuëng. Limong droe yang diminta oleh Jakarta. Nyan limong droe hana ureuëng. Nyang na tok dua droe, Doktor Jenny ngon Malik Mahmud. Baru kemudian tamah Bakhtiar Abdullah. Karena nyan ureuëng di Sweden. Karena gobnyan ladée keureuja keudroe, walaupun gobnyan juru bicara. Ya. Lheueh nyan mita laén lom, hana meusoe laén lom. Maka telepon keunoe Australia na doktor, na Teungku Nurdin almarhum, Bupati Bireuen. Nyan saboh apartemen ngon lôn, saboh flat, saboh teumpat tinggai. Gobnyan kon ureuëng dalam struktur negara wali. Gobnyan ureuëng yang dianggap tokoh akademis yang memang mengerti tentang pembahasan bahasa Inggris. Akhé jih gobnyan lah pakai sidroe teuk. Tinggai lah sidroe teuk hana meusoe. Hana meusoe, mita ban seluruh dunia sidroe teuk hana. Akhé jih geurekomendasilah oleh Malik Mahmud Teungku Nurdin. Apa kan, Nurjuli. Nurjuli, Nurjuli, Teungku Nurjuli. Nyan di lôn pun hana lôn turi Teungku Nurjuli. Lillahi ta'ala lôn hana lôn turi dan hantom lôn deungoe nan Teungku Nurjuli. Rupanya cek punya cek, gobnyan adalah termasuk lé ipar daripada Malik Mahmud. Maka geurekomendasikan nyang jeuet bahasa Inggris. Nyang geurekomendasi adalah ureuëng nyang hana cit lam sistem perjuangan. Jadi klop lah. Jadi maka uroe nyoe lôn peuklir uroe nyoe bahwa MOU Helsinki nyoe memang wali setuju. Nyang leubeh dan wali pun yang perintahkan Malik Mahmud untuk segera mencari ureuëng, semoga terjadi perdamaian. Cuman wali hana ikut serta dalam pembahasan setiap poin-poin yang didamaikan nyan. Nyan hana ikut serta. Tetapi setelah itu wali diberi laporan bersama-sama terhadap hasil perdamaian itu, maka wali good, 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 tapi yes, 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 yes. Dengan aura yang tersenyum, gobnyan dari posisi sakit, jeuet sehat watée nyan. Kan sakit watée nyan, tapi sehat. Nyan ban happy geuteurimong terjadi perdamaian karena hana lé konflik. Karena ka geukira wali nyoe ka habéh masa ya, bertahan di dalam kondisi nyan. Bacut. Interupsi bacut. Pakon wali setuju, pakon wali tersenyum, watée geukalon poin-poin nyang kali dituntutan nyan, nyang perjanjian nyan. Seandai jih lagée meutuléh nyan berjalan, ha, rugoe damé. Nyan meunan, lanjut. Ya, it's okay, beutôi nyan. Oke. Kemudian, nyoe pertanda tanyoe bahwa di saat watée terjadi dialog, nyoe ulôn kudeungoe dari Teungku Nurdin. Hana kujak keunan ulôn. Meunyoe salah, berarti salah Teungku Nurdin. Ulôn ata kudeungoe. Tapi hana jiôh meulapék. Langsung ngon ureuëng jak keunan. Peue geupeugah Teungku Nurdin, watée masa nyan na terjadi debat, geutanyoe hana tateurimong mandum poin-poin yang disampaikan nyan yang membawa geutanyoe di bawah NKRI. Di bawah payung NKRI nyan hana tateurimong. Geutanyoe karena pesan wali, setiap perjuangan geutanyoe harus tabah state by state antara nanggroe-nanggroe. Maka dikheun lé Antasari nyan, ketua nyan, apabila awak kah hana setuju nyoe, meunyoe mantong ka peugah merdeka, berarti teubiet dari ruang nyoe. Nyoe sebenarnya na siasat inan nyang dimen, karena donya ka troh u luwa dalam nanggroe, apabila hana terjadi perdamaian nyan disebabkan hana kesepakatan, maka nyoe bisa na solusi lain. Yang penting beutatem damé. Nyan tujuan jih. Isinan keuh droe leumah. Hana pernah na hubungan ngon Clinton, hana pernah hubungan dengan Sekjen PBB, hana pernah hubungan ngon Howard, hana pernah hubungan dengan tokoh-tokoh dunia. Bacut, meunoe kheun lagée droen bah lôn tamah bacut. Apabila kalian tidak mau berdamai dengan ribuan nyawa di Aceh sudah melayang, bantuan tidak bisa disalurkan, jangan harap dukungan internasional untuk kalian. Kalian akan dicap sebagai teroris. Jika kalian mau berdamai, silakan lanjut perjuangan kalian dengan jalur diplomasi dan politik. Inan geutamong lom, meutai mat pilot. Ya, meunan. Emang lagak that, lôn hana kuurai meunan, kan? Arti jih, Bacut, Teungku Syekh. Kiban? Teungku Syekh? Ha. Hai nyoe bacut cit masukan kan, dak bak takalon komen-komen Ayub kon meunan. Nyan ban, Ayub takomen-komen kan ka 20 thon teuka damé, berarti bèk lé taputa kasét-kasét kon meunan. Uroe nyoe tacuba di geutanyoe, tabuka di geutanyoe neukira yue dari kehidupan uroe nyoe setelah neukira yue damé tanggai 2005 nyan, berarti untuk ke depan nyoe peue nyang tapeugah likot nyoe cit ka tamensoh nyang peureulèe tapeugah. Uroe nyoe nyang tertulis hai dalam buku ijo, nyoe nyang terjadi uroe nyoe di dalam nanggroe Aceh. Uroe nyoe nyang tertulis mantong tapeugah laju dalam buku MoU, uroe nyoe neukira yue mandum-mandum nyoe ka. Nyan teuh akan terjawab nyan, Teungku. Akan terjawab. Lheueh nyan bacut kilom Teungku Syekh ya. Uroe nyoe keuban pendapat bak droeneuh. Ha, pendapat bak droeneuh kan bak takalon komen nyoe kan. Uroe nyoe pendapat mantong tapeugah berarti dalam buku MoU nyan neukira yue nyang jeuet tinggai inoe di Aceh nyoe, baik TNI dan Polri di Aceh harus tinggai 12.700 nyang non organik. Nyang organik, nyang non organik berarti ka jeuet kirém keudéh. Putra nyan polisi. Meunyoe polisi 9.100. Ha, 9.100. Cuman uroe nyoe neukira yue padum ploh droe ka di Aceh, bak batalion keuneuk tamah boh tu. Ka beutôi daerah bah geucerita beuhabéh lé dasar-dasar jih. Jadi, maka jih, neusaba jih, meunyoe lam komal presiden harus neusaba jih, di dalam diskusi. Pakon lôn urai nyoe, masa seb alasan bèk tanyoe larut dalam mempersoalkan wali dipeungeut, wali dikhianati. Nyan nyang tujuan ilèe harus clear nyan. Ternyata sampai uroe nyoe 20 thon, hana seb watèe dan tatamah-tamah watèe yue, masalah nyan hana selesai. Hana tacok sikap baru lagée droen peugah sajoe. Jadi nyoe lôn peuklir, maka uroe nyoe pakon lôn peuklir, nyoe sigohlom lôn maté, nyoe harôh lôn sampaikan peue nyang seusunggoh jih teujadi. Ha, nyoe lôn peugah bak ureuëng droen. Oke, dan selanjut jih, maka disinan keuh ateueh tekanan-tekanan internasional, karena nyoe harôh segera lagée kheun Teungku Imran Pasé harôh na bantuan-bantuan kemanusiaan di dalam nanggroe harôh bersegera. Maka lôn kheun bacut, nyoe bukti geutanyoe hana keumampuan lobi internasional. Seumusti jih meunyoe geutanyoe na hubungan deungon diplomat luwa, jeuet ta model komunikasi langsung atau kunjungan langsung atau tatelepon langsung kepada ureuëng-ureuëng nyang na peungaruh dunia nyan, bahwa geutanyoe ngon Indonesia, apapun terjadi, kamoe ingin merdeka dalam poin nyan. Ya, Indonesia ditekan oleh Indonesia. Tapi peue keu referendum atau peue, enteuk na solusi. Tapi toh hana troh lé keunan, karena nyan dasar lôn peugah memang tanyoe hana power internasional. Nyang na power di Aceh, ureuëng muprang ka su lheueh. Nyang ka selesai na ilée. Kemudian, terjadilah perdamaian nyan. Nyang tasayangkan, di saat terjadi perdamaian nyan keuh nyang hana jalan bunoe nyang droen peugah implementasi daripada MoU Helsinki nyan. Pat nyang membuat tanyoe hana lé jalan nyan adalah di saat geutanyoe hana lé pertahanan, di saat tanyoe beudé ka ikoh-koh. Isinan lôn tanyong bak Teungku Nurdin watée geuwoe, Teungku Nurdin, kiban hase bunoe? Ka lheueh geutanyoe peugah. Ka meuwa-wa kamoe. Ka lheueh, kiban lheueh geutanyoe? Hai, meunyoe nyoe perdamaian 3 buleuen pertama hana selesai berdasarkan peue nyang ka ituléh MoU, geutanyoe jeuet taajukan referendum bak forum PBB. Dan tahap kedua 6 buleuen, berarti 6 buleuen nyang jih. Dan kemenangan tanyoe hana koh beudé, hana bubarkan teuntera, teuntera dibarakkan, beudé digudangkan. Jadi sinan keuh kemungkinan geutanyoe apabila Indonesia Okey, bacut, bacut. Supaya nak nyambung cerita. Nyan jadi kan info dalam nanggroe. Yang pertama, beudé peusapat bak saboh, lagée droen peugah nyoe, bak saboh teumpat dijaga oleh 10 droe teuntera lam sibuleuen, saboh kompi, nyang laén woe jak saweue yah, saweue ma. Yang kedua, beudé puwoe rumoh masing-masing, dan yang keulhée, beudé serahkan bak panglima. Jadi lhée boh syarat nyan. Jadi, di awak geutanyoe nyang agak-agak gurangsang bacut, malam ka kode. Kira tawoe tarampot je kan. Hana na taeu lé singoh kiban. Preh nyan siminggu preh. Hai meunoe, hai neuk rampot, hai, je, cicém-cicém. Jadi, malam Minggu, bék na salah lôn, malam Minggu lheueh saya kameng awak lôn, ka troh peurintah. Seluruh peralatan militer, beudé dan bajée segala macam, meusineuk aneuk beudé jadi kan, kumpol peusaho mandum. Serahkan bak panglima masing-masing. Beudôh woe. Woe cok bajée, bajée biasa, bajée masyarakat biasa, woe. Nyoe pat, péng bacut-bacut sapo, bék na salah, ureuëng nyan 3 juta teungoh, karena hanya ijok 25 juta, hansép kan, 3 juta teungoh, ya. Saweue keluarga. Nyang lagée nyan, peununtu. Teungku Jaki, tentukan tanggal koh beudé meunyoe kamoe di daerah sa, di lapangan Paloh Gadeng, Krueng Geukueh, Dewan Tara, koh beudé, Bang Wandi Naruh inan. Uroe, bék na salah lôn, uroe Jumat sang, karena hana treb, poh 7:30 ka lheueh, 42 krek, otomatis dan beudé-beudé laén kan. Keunan preh sagai kali bungkôh, kali hiba ngon pang. Kamoe hana lé meu-eu nyan. Teuma ta-eu sagai kan? Naruh, naruh ko nyoe nyang jak keunan roh. Jak, masa nyan, bék na salah lôn, nyoe awak bajée coklat, Ewan Eka Putra, Kapolres. Karena pakon teuingat lôn, na dawa ngon awak kamoe. Na sidroe di pun, Rasyidin na ni. Klo agak klo bacut na. Ikheun lé polisi, "Pak, Pak, agak mundur sikit, Pak, biar deh." "Pu, Pak, Pak, hana payah keu Pak, na kukawen ngon ma," meunan lah bahasa jih. Jadi mantong seuuem that-that. Beudé ka troh lam moto, heli gohlom itreun. Jadi gak lagée arahan apa yan kah, Yan Daud? Nyoe gohlom itreun heli Bang Wandi, bèk lé jok beudé. Begitu dong kamoe na mulai 30 minit bak lapangan nyan, baru itreun heli, begitu treun Bang Wandi, itreun awak Peter Pitt nyan, baru intat beudé bak lapangan nyan, lapangan bola Paloh Gadeng. Nyang keu lagée nyan, Teungku Jaki, lhèe boh bunoe syarat nyan dari luwa info. Pu saboh teumpat tajaga 10 droe teuntara sibuleuen. Puwoe rumoh maséng-maséng. Di awaknyan meulakèe, beupuwoe rumoh maséng-maséng. Nak meurampok sirawoe kan. Lagée nyan, nyoe sidroe teuk Amir Ishak ci neujelaskan kiban geuh nyan Amir Ishak, pu di Australia, pu di Amerika. Amir Ishak meuntro cit. Amir Ishak Sweden. Lôn hana mengerti Teungku Imran meunyoe nyang di Eropa, lôn hana mengerti. Lôn nyang terdekat walaupun lôn tinggai di Australia ngon Doktor Jenny. Doktor Jenny, Wali tinggai bak rumoh Doktor Jenny. Ureueng peunteng cit, ban mantong meuninggai. Ureueng peunteng memang kelas dudoe. Ya, di Denmark nyan. Di Sweden, di Sweden, ya kan? Ilôn hana mengerti ureueng-ureueng di Eropa, Teungku Imran. Ilôn nyang lôn teupeue, karena ilôn na hubungan emosional ngon Kak Niazah inong daripada Doktor Jenny, dengan Muzakir nyang kheun droe ustaz, ilôn rakan toe that-that watèe di Aceh. Ilôn nyang na hubungan watèe nyang telepon tok ngon rumoh teumpat Wali tinggai, Doktor Jenny. Ustaz Muzakir, adék ipar Doktor Jenny kah? Ya. Nyang lôn kheun keu peue nan, eh? Keu Fadlun nyang lôn kheun keu nyan, lôn kheun malam jih. Keunan? Hai, meunoe peue tapeugah haba, hai, meunikah na, dudoe lôn peugah. Payah takheun sigoe-goe, tajam that peugah haba. Lôn kheun teuk nyan beungèh. Kakak nyan, aneuk lam lumueng lôn barokon watèe gohlom geubeurangkat di u luwa. Kakak inong daripada lôn. Tapeugah ubé jih kan, tapi meunikah na. Okey, pelé, lôn peuhabéh lé, ya kan? Oh, peuhabéh. Jadi, ureueng droe harus saba. Lôn ureueng tuha nyoe. Walaupun lôn hana habéh mandum kuteupeue, karena minimal geutanyoe na lah di dalam kejadian nyan. Okey, jadi singkat cerita jih bunoe, MOU nyan lôn ulang sigoe teuk, Wali setuju. Dan Wali nyang peurintahkan MOU Helsinki nyan. Enteuk kon na peurtanyaan ureueng droe bak lôn teuk, pakon sibarokon hana neupeugah, enteuk jeuet tajaweueb berikut jih ketika nyan na peurtanyaan. Nyang keudua, nyang membuat geutanyoe bunoe gagal dalam menyelesaikan MOU.